미래의 Mingsel top channel sige mai kaidagi mayamu bikas NBS na ikong noona taram nokseri mayangi mafam do kudol tamjana bagidamakta nga sisu ano ba full horror story maghag pudo na luxury Wari sige mamindi CHAPHUDA YOKCHABANI Hingliba madilay kidraba ka na agasumari lay na jadi pum na magwakal na mapung pana sagat sa dun isabani soy kilan kiba kaya YOKCHABANI mayam na ngakpigani hauksik amuk tami na rasi CHAPHUDA YOKCHABANI layrak ado huy na kapag imakona niling asidi ta sino min oy banara yumlagta sukoy chen sili premi tum na mang oy ha oy manglang na rai Taiwang sumanggum tau suruhon bawarai. Ado bumahag namna na ba hagot na ba honarai. Manihit mit panglakpaga. Masada karino kangdana. Sway lao na magi haksangda. Karigumba matsang kibogom. Masado git namtaki. Ado bumahag miti panglakli. Karino taurisi haidana. Kitikirum tau na pungdo yang lakpada. Ahingi pung ama karahelamli. Ado bumahag tumtabadi yaramdi. Wakal kan na phone do hang do na yeng na tumthakibadi khangudra mali hana haugat pa matam dagidi khara thengdo khri haugalak pado masadu itik tekli mapandagi wa kan na ngang budu tare ai khoi na mau anaubi oirak padadi yahu thenglak pa siyam ne ikai rai hausik kan gi mau singsina mamai ikai bo on thok na khangkhidre thabak tauba cha insang thong badana machu tajidriba pele imauga haidana manem amurai na ngangli bado hausikti mayek sing na tari premi kitang di songningi adubu mahak humudi tumin na magi tawfam thokpado dumag sat tawdo na loisili magi manem amurai sina ngangli basi ngasi khak mamau sina haugatre khangbagi mana asoiba thido na yahu nganbi sadana nganghuragi matagum matang saba ngairiba gomnani Masi asiguma matawasi magi mamau nupi asina loina khan adubu nong mata manarudi karibu kana ragani sigumba oida pada basibu mibu kai sulaitana khanbi masagi da oisaba thibi michabu na minai gumna khanbi machabu na soira su soiri haidabi machana bu taurabadi loina yabi thoi chatnabi mingondagi da loningbi asub areng khangdabi magi manemni khangbana premi onsinadabani Amurai iru sal lukri sandal lang na tinjellaga thongal da thokri premi sumagi tawfam thokpudu tawduna lehauri wakal di aduki matik nungai sadri thabak tawri tawfam khangdre khoirang khoi saunaba namasadu leitapam khangdi magi kokta khallibasi mahak mapam sakragi sini kongdu thangdokpa sungamda wakal do yamna wana misai khangna leirakpa sahi manga pharakli manem amurai do thongal-dagi sanglaklaga kari insang thongdawri haina thilliba sandondo gri taklaga muthatli premi wakhalda khanjai kari numana tawriba sibu aduga kumakli premina ima kai thongsi haino imana saningbado thongsi amurai saningba amata leite haute saningba pokti ama hetta thongjellu hautabana sin se leisima hau khangredana hairakli Premi su hoi ima premi ma pukning dadi nungai taba sauning ba penda ba haibado pauri bani adubu utokti noksin naragale amurai na premi da hairakli ngaiko ai khoi ningol mayum pan khangdabi do kai set khra hagot khabra premi na ima nene di hagot pa koi khre fi saram gani ye amurai na thabak mana mata yaudana phamja sadori bani ni suning da basina mayum pan khangdrini Premi su tuminalay amuray na ngang libado mamaw na yaning di haibo utpaman ba mawong aduda amuk makha tarakli amuray na migay mayum da salaga sa insang thong ba hayroy de charuk na yung pandri sinabudi pareda hayraga mamaw da pay ni yang naglami premi wa taydoglay ima na thaba po siya loy na pay sawo su tuy ima na mangge pambi marit hariba siya haure saw kiba kangawdi ay koy na thaba dadi karino kangdi Saubasu hende sikibana anamba hairaga manem di yengai premi haigi yaun hairakpani amurai no fitka tauraga masana bu mabu aduki matik wang na thangatcha duna kumlakli aidi khutcha khara thumbani
aina bu taurabadi ne ensang su phutamak phutlabasu hawi lei mana mata yung salambada haudaba leite haha haina noksari tanja aduda thabasu sa ising thungu mateng pangbige haidana sanglakli mani mamaugi wari do loina tadrabasu aroibagi dudi tahauraduna hairakli hoi achumbani premi haikrajani aikhoi inamase aikhoi inamana thongba ensang ahaubado koirida sakhidaba amurai wado mana makha fat samtharei nga sadaba koire nga leiruge nga sasi saningla hairaga tumliba macha hogdokpa changkri ngayak ki wa ngangba ningak patauba wakhal yaudaba migi hongnabi mina khara thagatpada mahak mangairena khanjaba amuraini ibunga haina hogdorakli aboi su kumlakli kaidorgi ma amuraina hagolone nga mata leiruso thongliba ensang amatta yotpa yadre gas tingnaba thongbo oin tawradana aboi su mamagi mong khangbana wa ngangningdraduna hoima leiruragi hairaga hogolai machil maya sengba loiraduna sakhumda sanglakli premina tata nga hana leir khodeiro sa se thaklaga sapiro aboina hoi sa hairo hairaga famdarai aduga hairakli kai sakhumgi awada palai salikanda leiragi premina ataidi awat pa kai sulaiteda maroi mapangdi ingkholdagi heklaga yarani dada thabana hoine ai khare hekpirurage hairamlaga thokri premina dada inesi tumba yadi hai tumna bogolido dada na yenglaga kita leibiro ninina budi haidi adu tumba yadina sumpanbado nungaitreba aboina tumna bogoli sabase phati haibaninya premina hoi hainei adu mi sanarisidi yamna ka hena tumdaba singi ninidi nongalamdai fau phi saraga lei adu masa soglakani tumdrabadi yamna sadrasu amagumba sahallagana yenghallasi ai khoina tawbidrabadi kanana tawbinya inesi nungaiti ai khoida suluna tawbi nongmata saudi mana sajariba phi singsina khoida sumateng yamna pangbiri aboina hoi leiraklaki hainu nangane hai singbasina hairamlaga thokri premi su noktune lehauri wakhaldadi khangni ngasigi namitta haidana singduna leikrabani thaba su maroi hekluraga changlakli maroi mapang singdo manari tumin lainarambani thabana haudorakli bema premia kaidaunungda nani mumirai bayadiko mana phana nganglabasu nangna aphabada puthoktuna wakhal yangna laigadabani ko premi su hoinine ai kashu khandi ima angau bise kebam laijadadana khoida keribani hairaga nokminai manega sanariba wari do kana gumba man lumduna tariba gumna premi masada phau aduna wahi wathada hai singna khomlibani thaba su baptai premi thaba da onse laktuna yamna ngakpugum hairakli nine ngarangi makhol do tahubra thabana kai makholna premi wa makha tadri manem amurai do karom dagino fat phausi laklaga hairei karino kai makholna nga leiba halani maroi mapang do sacha chemjelu wathi ngangna dana matamangan ganu hairaga makhoi gi marakta phamjinduna leiri premi mapukta khalli masigi ena khapauda bise hekta tarami warimta mapung phana sanaba ngamdi nanga sidi nangna tawriba mayamse ai khangdana di to ara thaba premi wa makha tanadi semi maroi mapangdo amurai su maroi semba loiba ngairi loiba ga paukhona masidoi gi ngairi bani famdana leiriba do mana su tawbada ari sunattaba thawoina ni tawribado mamauni inkhol surabadi thabana phi sani thabani inkhol suragana premina phi sabasini nungtigi amurai mana machanga mamauga tawribasi wariya mata mapung phana sanaba fangbanati amurai gi saraibu induna chatlibani thabadi kibana amuraibu thajadraba thaudo uhaidraba singaduna premidi karisu khangjaba nati makhoi arolba singasi mimangda khanaba ikaibagi damak manem sibu pharaklabadi haidana tawribani adumak oirabasu wakholdadi manemna tawriba nungtigi yum sida tariba makhol mahak laina lawdri amuk tangdi khangdoki haidana khalli mi oibana tararoi haidana fatraba masagi wakhalbu afaba oheningdraba fatabada kari tawsigi haiba khanduna ta lairaba masasu afaba oirakti haibasi amurai manadi khangdraba mali karamnadi khangani erik lasu matik sadana
mana tauningbada tauduna alamalgi wa tadana isauda langlaga haurak miyoini magi haibabu nongmagi sakyam saraga magi kada thonglon silaga leiba machan nupi thabaga mamaugadana thabak arai mama khaipi senduna ngayaktabu pothanduna thamba mamauga machanga suphaminaba uba yadaba isau panglangda langbisini amurai macha halakpa makhol taraduna kon polangdudagi plate amaga kompak amaga pairaga thorakli aboina mamabu yengduna hairaki pharida ai sanglaki tawun imana puthokpirakli aina hairi senang bab tawibungo yum palaga nasa yaudaba haibase u mangoli masiknya imagidi icha itomtani aboina ima kona phajana tanasi ai thabak satkadabani nga se phajana khara thuna thongbiro imana thongmana haweba hairaga nga du prap sempre amorai su wakaldadi momon ka noksari machana mamana thongba hawi kaina hairakpa mamagi waga taba manu wahai singduda harau chari amoraina hoi thonge isagi hauna sanaba adu ngagi mathibong marildo plate sida haplaga thanamu ima hudongda pizage hairam laga ena kharomda chatkri aboi premi bu kaurakli tabro abema premi su tare dana thoglakli aboina nangase asembuji pusalo aduga ngain khasina imada piro aduga ne ninegi guli ai kaithel machada mukta thuki halaklaga ne iru luraga bani saklo selamuko premi su hoidada hairaga sakhum da prap sangai amorai do sakhum gi sak thongpham gas mamang da leptuna lagli bi mamau bu yengduna lairami premi su thuna lakpaga manem na lairam liba phibam duga khangpre khangi ima haida premi na khangbada sakhum da lairama mane thaba su khangpre khangna songkhatli amorai na kai sage na khangino piro onga do hairaga munkri premi thaba mit ka yengna duna lai amorai na masana ne mara lairaba mi tudine achumbagi mangali pangamde duni amorai gi mathong maram khangdaba wangang sangang do haurakpadagi thabadi haugattuna thokri premi di suru na sinduna lairi amorai na mamauda laurakli na thau laitra na thau torusu yadra premi na ima na thongbasi yeng hawe tawbani aisu hainaba amorai na haisu hairoidabada hairaga tuminna di laikri sa insang loi selakpa tanjaduda amoraina ngasagi ngaring khadudia premina sida laire haidana pi amoraina ensang do muthatlo yare aina lakpada sak thirangbadabani hairam premisu hoi ima hairaga ensang do maroi thaglaga muthatli premi sak to prap thiri mana tawgi khanba thabak to pangthok labada premi sor sang hondoi tungdana abema premi ikhang na masado thakatna hawdada kayam kuirage lakpa sak thire tu saro ima kauthoro nati ikaura agi aboina kaurunuda lani aina hairam labani ninesu premi masado leita pam khangdi mana tawruiba thabak to khangkrabara haina su khanjai aboi sak sanabani haidana phamtharai aduga abema kaidorage nangbo yum sida leibasi nang inu nungaitrabro hairaga mami to phat khachali yamna oina phagi oina tawribani premi na su nokfe tawraga ado magaisu leite ko ingwanda lana khanbinu waga makha tana ngang banang baja nati amorai prap changlai saum naina yare sak sapham jidane irang sagalanu sang yak ta saminage isaga mangda leiganu sapham khangde tungda leyu premi su sasat tawi manem na hairi badu aboina sak sana mama da wa haudorakli ima ai thabak mafam chataba yadri khulen thong sabado loisinba naidri amoraina kari khulen khungi thong haiba aboisu hoi ima mafam duda tha amagum leiraga loisinaba hotnarage dan hainari ai sak toklagane ngai hak leiraga setpatai amoraina ibunga yum sida awat pa amata leitana napana thanami nangi damak nangna thabak suba nena nungsa marak sida salibase ima nungaite ko aboi khomlakte sak to dom sari premi mapukningda khalli ai khoi sina haudong ina urabra kaino ngihak leiraga hingkol na pi haurena hingsabi dawna prok sonbagum solani amorai machana makha tarak tabaduda hairakli satlaba su seksinna leigadabani mafamdo laitin yamna kanba mafamni salam daide imabu kawramuko aboina hoima karisu khanjinganuda nungaina leitho ai loire hawgalage ko ima hairaga hagotri amoraina hoi ai su loirabani hairaga magi sagom tari bodu khunkattuna
pukham da hapchin na laurakli kaido birige sak charam daisida hui haudong kaunaba dauna kaunari sibo hairaga hawalaklaga mamai de loi thorakpani premina ima kanna laudrasu ai khoi na pangdi imana nahan makhai pijari sidi lukhak oira aidi ngasida bu khangina ima de ai khoi de hui haudongum laubugum na launga misidi lukhak pijabagi oire ko hairaga amurai na saramba sak pukham do khut hamnaba thamliba kompak tu da zara zara haijali nasai makhai ungjil palda leplamba thabadi makok pai isiloiredana mangedana ibem anangse pangkreda ko haidana khanjai amurai di thabak pai hare hare kaya adangamiba nang khangoi do hairaga mafi kalam laga thokri thaba chang silak laga ibem anangse onthok na wakhal ta de da ko hairaga mapi tari premina kanadi nini kapkan thongna leisi ai akai ba kashu tawdi hauji do aina lan ba oiradi ai bu lemna tokhidro mana saujin naraga thokri tudi sak tom chasini ne hairaga makhoi ani sak thiraga chamin nari thabadi saka to yot pa amata yadrabani pakhat pana masado seng khaibugum niklibani premidi wakhal nungaina sak to sari sak tok laba thaba ingkhang loisin minaraba matung premi suma gini pana satkaduriba dugi kari nu loisal thaba suma gi kada phamduna wakhal wana haukiba ningsingduna lei mamitagi mapi su taba lepti manamma amuraina mamabu amurai mana tauba thabakta yetli haidana shor thattuna hatkiba madu pumnamak uhauba thaba magi thamoida dinga sisu akiba pakhatpa ningam dabana pik thallibani somdana amurai do yam sauri khangni masigi anganga khase isa leitrikanda tanthokige leiba ngambre yenge hairaga kanadano khangdana isu thoi haidana kawrakli amurai gi kangkha makhadagi amurai gi yanthaduna leiriba makhongduda tap launa pairaduna ai sida laye hairaga sansaraga thoglakli amurai na noktana mi khangan ba yam haireda angang macha pumbaduna hoi hairaga mawong maril tadana noglakli amurai na se ai gi koksha marau hiku yenglaga ne pharau aduga chathu ko ensang ahauba sarubagi isase motharai ngahakta oige horen dinga hing bijaga doini angang do harauni ngenduna tawribadu mawong do atoba mi amaga urabadi wan thagadaba mawongi ka thangnana lairiba thabadi taba ngamdraduna nakong menduna khanglibani kibana sulaifam khangmanati ashomdana aboiga premiga do harau kare wali haidana wari ate shu sanaduna lairi aboina premi mamai de tapna makotuna nalai premi mamituna magi nipada yenglaga kaidawragi dada aboi ngahak tuminna lai ngasai premi na guli hapkiba mama da khongkiba khon loina tahau uhawi masu mama na tawriba pumba khangi wa lochinduna lainaribani mana koriguma wa du de yausilubada mama gi sumpham leitabana karisu haidabani magi nupibu them duna yum sirigi sattanaba magi minungsini yum sinduna thamlibani premina dada aboina ngihak yengmani nungsimandana namai machasi premina yarese ima kauragi imaga su ngihak wari saru imana macha naitum sarpasa yam nungsijabani ko hairiga laknaram aboi su nokfe tawduna hoi kauro premina mama abu kauge haidana yungi mathakta karakpani mana sum karakpada maningda kanaguma inarakli premi sumasada phauribani adubu ngasidi akiba pumba lochingri mamagi kagi thongdo thinge tawrubani thongdo maya karaga lairambadu da changlagedana khalli ngasiga tharaga maningi ka sangbasi anirak subani premi gidi aduna masadu su najadi amuraina magi ka se kanamtana sangandi solo laga thambani edana haikibani premina ima haidana kaurei amurai di masado gyan men tadana tumthakrabani premi manemna kumlaktabaduda soidana tumtharamani haidana dikhalli adumna khallingai tungdagi masa khangin ilai premi swai lawi ikhang khangna ima haina sulauk thuklori premi na manembu kaukibadu thaba su tahubani ima haidana laukibadu tahuri thaba pakhanna senthorei premi tu sanduna makhada taduna lairibadu nabaga khangbanati akoibadu de yengduna lai thabana sensilaktuna premia kaidawrage haidan haugatpi premina maman basida kemta udrinine hairi thabana
Nang di sida kaidoriba kaidobu sanglino hairaga manamagi famung lomda yengai. Pardardo haidoktuna premi thaba animak mamit mana sap nyungna karimata akiba khangba loina kaukibagum yenglaga lay. Amuray famung duda isi-sina tumduna layri. Magi koktonda angang machamana amuraygi makuk maduna laybadu uri. Adumna layriba matamduda amuraygi kagi thongdu kanana tawrak libanu amuk lon amuk hang tawba horakli. Makoy animak tunglomda sat-sat yengli. Kanash udi. Thabana premi thoa silaw hairaga makuto paiduna singi. Premi pamungda layriba miyoy sudraba angangdu yengduna lay. Angangduna su premi da munna yengduna lay. Thabadi kiban kariba thuglagabanu khanbada mapi tari. Aboy su premi lakmandabaduda kari tawrage khanduna mamagi katamna lakli. Aboy na ima abema iduna kauduna sanglakli. Aboy ki khonjel tabada angangdu su kangka makhale sensinkri. Premi su phuk hawalai. Thaba su tangak yengduna lay. Premi na. Dada, ima si tum thakraba mali. Thuasi, dada sapiro. Ima na hawalapaganya ay hairage. Ima da haina aboy bu premi na makut shamduna puthurai. Thaba su tabli inarakli. Aboy premi thaba mangolda pulap thorakli. Aboy nam. Nene, ima gabay magasya fazana lay minaramuko. Ay salukhigi. Abema, nangsu ima ga managanuko. Hairam laga aboy magi thabak su pham tamna shatkri. Aboy na thongal hek lan kibaga premi manebu makhut paiduna sakum lomda puselai. Nene, ngasidi wari pumba libiro. Ay singnariba pumba ko hanbiro. Asuk sakhalaba matam sida imung sida tawriba pumba sibu karino. Thaba premi gi wado munna tarambani. Mi laibagi saum phanglakpaduda haiphet yengthoklubani. Manam mana sakhungi thongjilduda lumlaga taribado maya kariba thongdudagi uri. Hairai magi pakum oina thabana. Abema thabak tawrusu nangna mapal thoktadana imungda sum laisanbagi wakhalna pangkanda khanjili. Aikhoi sukkoina lairakpasya karisu tawdi. Nungthil tumsandana numidang tumba yanaba sajel oina kari no tapna tawthusu. Premi ingangakli manegi pakumda maneda munne yangakli. Premi apang binati aduna mahagbahab taraduna hairai. Hoinine adu oiradina aikhoi julai kham thabi sana tare ngasigi numita. Hairaga ngasai mapuroiba nga semlamlaba matung makoigi hek manakta laiba kaithel macha sattuna lairuba kojulai khamdu gas upuadudagi lawthorakli. Matai manaw anidi hana pau faunabana thabak mafam setlaba yai hainakrabani. Madugi khudong saba lawduna premina ngarangdagi. Dadanang laitrabadi ithandaki jai haibadagi mapuroiba na kojulai khamdu laibirambani. Thabana is karaidagi nodudia. Sinaba tare ne abema adudati tawgano ninena harise imaugi khallaga haibani. Premina nine imadi hawalaklaro magi sakta aina guli hapchankrabani. Nine aigi mateng pangbiyo fattababu yoktuna thamgumsi. Thaba su masada thauna ama lakbagum tuminang ihaklay hawkraba singbun ningsingduna mamittagi pi tarakli. Premina nine kapagi matam natisi hairaga kojulay khamdo pisalai. Thaba su tap hekta pairaga kojulai kham no mangda thamduna hairakli. Kojulai kham kauba ima ipa anina na chahoiba ai khoibu aki tujungba sidagi kanbiro. Ngasidagi yomsida lairiba phatraba tenulai mo singbu ipa ima anina tanthok piuko haidana laibak kattuna mai subu haukri. Ka singadu premina sendana thongnau singadu lonchenduna maikhu singadu yumduda omkhatlanduna thabaga loina na kari tawrakpa haidana mangolduda tumin lairami. Ngehak lairaba matung imungdudagi ima abo aikhoibo kanbiyo hairaga akibo khonjel na ninba haibadu oirami. Yonggi mathaki stiar gada tang haidana senbagi makolna kai tharakpagum tawraklabani. Aduk langliba kiraba makhol mayamdo amuray madi tadraba karino makhol mawaga amada tadi. Ngasay kay makoy na wari sabada thongjil marumda uba mankibadudi amuray oiramdri. Fattaba tinmulayro oiramba chani. Thabana Premia nang ngasay sakta guli hapido karigulino. Premina tumna baninine. Thabana adudi hausik waida nanga aiga sakumda layringay thongjilda lumduna yenglibaduna kana. Hairaga akiba paurai. Premina nine
ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯅꯦꯅ ꯈꯪꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯛꯇꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯝꯂꯨꯅꯤ ꯑꯈꯪꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗ ꯁꯕꯥꯛ ꯐꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯣꯛ ꯏꯕꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯀꯞꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯒ ꯊꯕꯥꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯀꯞꯇꯦꯗ ꯈꯥꯛꯂꯤ ꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯒꯦꯠꯇ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯈꯔꯅ ꯑꯃꯨꯔꯩ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯒꯦꯠ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯍꯥꯡꯉꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯕꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯕꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯞꯆꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯁꯨ ꯅꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯨꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯇꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯦꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯊꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯣꯏ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯏꯕꯣꯇꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯣꯏ ꯑꯕꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯃꯥꯃ ꯉꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯔꯩ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯔꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯤꯕꯒꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯌꯥꯏꯌꯦꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯕꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯊꯕꯥꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯁꯤ ꯑꯇꯩꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤ ꯏꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯃꯩꯇꯗꯤ ꯊꯥꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯆꯥꯅ ꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯌꯥ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯈꯪꯂꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯅ ꯏꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯥ ꯑꯃꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯦꯛꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯣ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥ ꯇꯧꯅ ꯂꯩ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥ ꯏꯅꯝꯃꯗꯣ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯡꯅꯕꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯏꯆꯦꯁꯤꯡ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯉꯔꯥꯡꯁꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯍꯪꯆꯤꯛ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯃꯨꯔꯩꯁꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯍꯧꯕꯅꯤ ꯍꯨꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯏꯟꯅꯔꯒꯅꯦ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯦ ꯆꯧꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯗꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯈꯪꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥ ꯊꯩꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯏꯅꯦꯁꯤꯡ ꯅꯆꯥ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯩ ꯏꯅꯦ ꯆꯥꯎꯕꯤꯒ ꯃꯥꯃ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯤ
ꯐꯖꯐꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯏꯃꯧꯒ ꯏꯌꯥꯒꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯆꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪꯗ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯁꯨ ꯃꯤ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯏꯅꯦ ꯃꯥꯃ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯈꯪꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯈꯪꯂꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯆꯍꯤ 5 ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯅꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯕꯅꯁꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯟꯗꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯦꯡꯅꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯅꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯜꯍꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯅꯝꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯪꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯛꯄ ꯅꯤꯅꯦꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯖꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯕꯅ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯆꯦꯞꯇ ꯌꯩꯗꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯆꯛꯆꯥ ꯐꯤꯖꯦꯟ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩ ꯉꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯆꯪꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯂꯣꯟ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯒꯨꯂꯤ ꯍꯥꯞꯄꯨꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯃꯛꯀꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯁꯦ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯗꯗꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯆꯪꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒ ꯃꯅꯦꯒꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯒ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯕꯥ ꯅꯪ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯝꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯥꯛꯎꯅꯦ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯒꯅꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯦꯗꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯔꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯅ ꯐꯅ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯒꯨꯂꯤ ꯍꯥꯞꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯔꯩꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯂꯛꯄꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯏꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯗꯤ ꯃꯇꯤꯟ ꯀꯨꯠ ꯌꯣꯠꯊꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯦꯟ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯈꯪꯆꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯪꯆꯪ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯄꯥꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯀꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯀꯥꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯑꯃꯨꯔꯩꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥ ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯒꯨꯟꯗꯤ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯊꯕꯥ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯔꯩꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯌꯦꯠꯄꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯁꯣꯔ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯊꯝꯂꯣꯏ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯁꯟꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯛꯇꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯦꯜꯍꯨꯟꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯃꯨꯔꯩꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯕꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯆꯥꯎꯁꯤꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯃꯧꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯆꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯨꯝꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯒ ꯈꯠꯅꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯨꯝꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯛꯏ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯔꯩꯅ ꯃꯅꯦꯝꯕꯨ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯧ ꯐꯨꯕꯤꯈꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩꯗ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯝꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯐꯩꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯐꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯧꯅ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤ ꯐꯧ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯤꯊꯛꯇꯒꯩ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯉꯝꯃꯤꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯇꯧꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ
ꯐꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯔꯝ ꯆꯠꯇꯨ ꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯧꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯅꯅꯦꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯧꯐꯨꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯑꯃꯨꯔꯩ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯔꯝ ꯆꯠꯇꯤ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯍꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯁꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯆꯐꯨ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯊꯝꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯕꯥꯗꯨ ꯇꯨꯝꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯦꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩꯅ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯃꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯥꯕꯥꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯕꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯛꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯕꯥꯗꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯦꯟꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯔꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯑꯃꯨꯔꯩꯅ ꯊꯥꯕꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯋꯥ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯀꯞꯄ ꯐꯥꯎ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯄ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗꯦ ꯊꯥꯕꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯖꯗꯕ ꯇꯩꯡ ꯂꯩꯖꯕ ꯋꯥ ꯐꯥꯎ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯔꯩꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯕ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯕꯠ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯉꯥꯎ ꯐꯩꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯐꯨ ꯆꯥꯎꯇꯛ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯃꯜꯂꯕ ꯀꯪꯂꯕ ꯂꯥꯃꯅ ꯃꯈꯨꯝꯗꯣ ꯄꯌꯥꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯄꯌꯥꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯄꯥꯁꯦ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯛꯎ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯀꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯊꯛꯆꯔꯣ ꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕꯗꯨ ꯈꯛ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯊꯛꯄ ꯇꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛꯀ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯒꯦ ꯑꯃꯨꯔꯩꯅ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯜꯂꯨ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥ ꯀꯞꯄꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯅꯤꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯊꯥꯕꯥꯗꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯑꯕꯣꯏꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯄꯗꯥꯔ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯝꯕꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯍꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯌꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯊꯥꯕꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯕꯣꯏꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯥꯎ ꯇꯝꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯕꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯕꯣꯏꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯔꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯗꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯅꯦꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯃꯨꯔꯩ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯔꯤꯕꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣ ꯀꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯧ ꯉꯈꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯟꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯤꯛꯂꯥ ꯅꯪꯅ ꯊꯥ ꯂꯦꯞꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯅꯆꯥ ꯄꯤꯕꯨꯡꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯐꯐꯠꯇ ꯈꯟꯊꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯔꯩꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯨꯔꯩꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯆꯥꯎꯇꯛ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯁꯠ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯨꯔꯣ ꯑꯣꯠꯂꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯃꯈꯩꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯊꯥꯕꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯃ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯈꯔꯒ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ
Saubi matay manaw sang na nakamlakli tawagano haidana thabadi khamludri laifam khangdaba punsi se pulap siraba susiba haidana wahai amata haidana pitamak tana lairi sap leptuna tawagano haidana di khamnari Saubi matay manaw na tunglomdagi aboyna preme makoy marimak tunglomda yengthorakpani aboy makut tingthoktuna hairi kadai piro nang na pairibado khanglaw lawraga hairi piro oidana permi su sat pirai aboyna noi loina thu mapanda amurai mamittagi mapi tana tawsinarakli ibunga moi mayam changnana aibu ka sida mahi tharga hatke tawribase nangi nupise aina haidra aphaba natti haidana angang yaudi haidana khara nungai tabagi saibani adumangna aina mabu ka shoot hoina nusikhidabadi natte aboyna ima ai loina khangi moina ai lakpadigi mai thaba nang haudraba yumsi Imagi kadagi hauraga ima yauna aina mai thaba tare haidana padardu mai suba hawi aduga thong sat mapalda lonchali amuraina manungdagi lauri kanna Sapuse amukta lokto isa thoise laiba ngamdre ibungo nangi phaibok oiriba nabok na soinai mima nadana pui haidana hing na harpi khraba isa thoise aina sapuda saungna yok libani amukta kallo oirau lauri masado maina sakli haibaga kaukhai magi macha sibu Thawai tamak ngairaba adugi damakta koirau lauri yumdudi maina sum sandoraktuna sak pahawrak labada miyam thomjin narakli hai narakli angang singsigi khallurabadi nungaiti nungsi aduga chikhibanadi pharabani amuraisi aikhoi kibagi sinsi kangdabani ahing nungya yaurakpaga lambi lamjausi magi oiraga lairabani kanaga wari sarinu su khangdi noktuna jago yamuk sani aslaiminaba haunatreda Mapanda senthok naraktuna yengli moisu yum manungdagi taramba khonjel mayamdo ngaihaki matungda pungsik amuk sikri aboy makokpaina famthaduna kapli ngasidi laikai nungsiba maru thoisado masu aboy bu themjinbiri aboy hoigi yumda miyam ama sangkhibaduda thoisana aboy bu phone tawduna bai tabro nang thabak sinbro aboyna kainu bai thabak hawdri hayengde hawdoini kaidorage thoisana lali tawraga Noyumdo mi miyam hupchan kiba ada aisinangon na pau haibana chungbadrana aboyna wa makha kemta tadana yare thoisa nang ai loba mukta lakpi nangi gani machaduda thuna ko bai hairaga phone thamkri aboy sungaiba ngamoi haidana makhongdo lakpa hawi thoisa ma sumit kupta yorakli yam lapna banati khul amani aduna thuna lakpa ngambani aboyna yum yorakpaga kana su leiramdi thoisana bai imungdo ina sangasi hairaga sangminarai kana su leiramdi mathakta makhol khara tai haidana amuk mathak istiar lomda tamna karakhi madudagini makoina tawnaramliba mayamado aboy su khangkhiba aboy gi makhut mangna mai suragani tawkhibado saubiga magi mapuroi baibo tongana makhoi bu themjen wai oina hairakli khaba nakhoi waganu ko ai khoi gi di sai su su leijaba natri sida khariba wal se thugai sina khoi gai khoi gi taina phangisi aduga yumma masaragana ai khoi pulap laimina ba tausi aduga imau gai san thabaga punna inkolse amaibi tawduna ningthi sana yengalasi aina palfata haudi laitanaba namagi thoram sel loibaga tawnaba tausi laikai gi miyam sangduna amurai gi mathau mangam pangki aduki matik kibana su loina khimiyamdo aki tu junga marakta thoram di loikri Iboto na haibagi matung inna yumma masaraduna makhoi pulap laiminaba haidana aboy makhoi mamanaba khara hauduna yamna thu matamda saraduna makhoi pun laiminari laikai kulamaga maga sangnaduna ensang arai bai heknaduna yamna nungsinana lairakli aboy di kari su khanjaluba laite thaudok singadu adubu thabadi kawkro haiba ngamdri akibana sumamang mai soirabani premi su haujikti mamitta macha haibadu ujagadawri Saubi ibo tondi mathamoy tanik lauribani adubu uthokti thabasu harausari macha mangni khallaga yokserpa mayagi macha phangjeragani khanbada thabana premida hairakli premia nangdi nasa kem tawdabra kari saningya premina manegi wahai sida mamitagi mapi tarakanu haiba ngamjadi premina nina ima ipa kananu khanglaktraba ayakna Ninegi nanakta laiba phangsaba ninegi minungsi mayam sina yomduna thambiba asuk akiba tana thallaba thawdok ya thokriba mafam asida inge nungsibi hairaga konsilaga wa makha tarakli nine
punsigin na mauunong sibiyoko. Thaba na, ang awbisidi hayraga, makokto tapna paibiraga hanglakli. Premia, noy ginadom sama laibatuti kamain tawkrabasano. Kungge tawbaga premi, mabukto kang narakli. Premi na, ima hayraga floor duda oli. Thaba su ikang laga premi hayraga konkatlo bada premi gi ukiba mamay do thaba swai lauri. Kanararoi kanduna, ini mama haidana sentorakli. Ngkol da layramba ahal ani du su kaidauri haidana sensilakli. Premi gi pibam uzabada saubina. Isi di hospital da puna batawsi. Thasu subu natri. Iboto na. Sidi lighting oini yeng manapani ni mama ay salugi lengana layram hayraga sensachatki. Premi di thawai thagadawri makum matha surabiyamagum ona thoina khangli. Tanjadu da aboy su thabak satluba halakpagat matang thokli. Aboy su sensilaktuna. Kaidurugin niya premi sibu haidana sensilakli. Aboy na premi bu kontalaga mamayda tariba marik karibu humangdo taitoki haidana tawkibaga. Ukiba maithong duda kang prekami. Maiba punsigi yung yaurabada koy kau ipal haidan. Punsigi no pido yana kada kanano haidan lakli. Ine ipal laita bro hek hangbaga thongsil dagi kanano ne ibungo haidan kaurakli. Ibo ton ipal ay koy gimong no pido masado kay nom tahori ipal lamuk ta salusi. Amaiba punsi suwa bana di loirabani adubu masada pauriba itilla do madia fa bana tekhang bana mahak magi no pibu loy salut chachi hairi. Ibo ton ipal indonsi Haiba loitri, amaiba punsina hairakli. Nandon se thaina mayok nabi amaibini. Ibo ton su bab tara do na tuminalay. Saning ba na di masado kholabani. Somda premido masado lak narakpa waraba malay gyan takidri. Aboy su tawfam kangdri. Abasu, ibo to lakpa ngairi bani haida na mapal tukto na yengli. Thongga lom na makoy gihan na layram maba may na tum na sakraba yung lom de hit miing taruri. Mafam do di ingkol koy do na layri bani. Ensang marak do da kanano malip to na mangondo on silak to na nopugum tawrakli. Thaba matindo si tuklaga karino nga sige no misibo haydo na kalaga imong damog sanglakli. Tanjado da ibo ton so amaiba maibi matay manaw anido purat to na lakli. Aboy su hagat to na nakaw de lepli. Amaiba punsi na magi loy na bida hayrakli. Nang nangang sige masasi karayeng lako. Hoy hayraga premi gi mabuk to hek thieng lobaga premi su laiba yadra do na amu gyan ta da na laikriba do gyan ta ribra ta dribra khang de kappa horli. Amaiba punsi na anghang se tha su da na poklani hayrakli. Lairama mayam su ingangakli. Amaiba punsi na magi nupi bu sinpang na ba hayraklabada ni pa makai su nungaiba pau bidamak ngai na kri. Amaiba punsi gi nupi adu na su premi gi awaba ko wallagi khallaba mali. Yam na wana tawduna macha nupi ama nupa ama phaibok pokli. Mayam nungakli. Angang da su kay su tawdri. Amaiba punsi su magi nupi ga loyna na mayum hankirami. Wari nga sige taw yama na hayraga. Sonta na layramtri. Haba na premi bu yeng matsanglakli. Saubi su angang anido bu yeng na kappaga layrami. Haba sanglakpaga saubi na. Sat krabra ipal hoy do boa. Haba na hoy tonggal pau tindo uri. Saubi na siya may si u. Haba na may do ok to na angang anido yengli. Saubi na haba tawri ba tukli ba mayam siya. Kain. Haba kumdi. Haba na kumdri ngay ibo ton tongsil mapal do da liap to na hayrakli. Saubi angang sing do seksi ni Mingsel. Hayeng din nongan baga hospital da puna ba tawsi. Doktor ga suta na tabayada bani. Aboy nang tabak lipu ko. Matam karadi. Aboy su. Hoy mama. Aboy na nina. Premido po. Saubi na. Imaw siwara mani tungkraba mali. Masasi yam wakri. Ipalga indon nga na layram drabadi. Nga si kari oyram ganiya. Ikoy di sumay na isu nung siba pangjan ni kaludi. Layok pa oyraboy kaluri. Hayraga haraw minog amanuksay. Makoy singdo haraw sa ising sana rag nihak po tana na bani haydo na taunari. Aboy na. Nina. Premidi saksak hiroy dro. Hodok pisira. Tabaga saubiga na. Masahagot sa raksanida. Ngay na tumjari sida hawdo aroysi. Kiyam ta tawray nang adong potha jaruro. Aboy sumatsado di pamning bani. Ikaiba na sumasu haibang amdabani. Makokto hot na sangkri. Magi kada. Saubi na. Taba. Angang singse mabukay nehe. Kablak tringay da tum na batawsi. Ngayak hayraga. Makoy di uinakri.
Thabadi premida yengduna wakal mayam khal tumba sungya su yakidri thaina tawkiba kikiba fawkiba sauma fawbum tawrakli masadu thengzilaklaba kanda tarakli amuregi khonjel thaba mamitu isanduna khangli pokpada ngairiba angangdabu kablaktrabadi khanduna khangli masado phajallaga chawbidi waraba male tumbada makol thokpa hawraklabani premi su hawgalakti thaba masado leiba yadrabani ibo tonsu tumba yadrabar karino angang sing moibu tummabra haidana kendal lama pairaga sanglami thaba su kumudri tumsannari kemanbana kendal tu thanbiram laga thokri ibo tonsu wa makha taramdana ibo ton haukraba wakhal macha masa khara khanba horakli amurai na siba numita makhoi ni pa khara harauboi nungaiboi murai fattabi siri haidana hau hau langnaki khara amana ngaungnabani haidana kut kut yonari as khunam siga yakli hairaga sugatli poloibi yauribani pa man hairakli yare ko noi henmalli thabak na yaude thak chabaduna noina mai onchalli ibo tona yare se mathau mangamsida hana mai pakna loisan kisi aboi gi thamoi do yamna kan khrabara khangdi numitto tamamittagi mapi marik ama fawba hekta khidi poloi ribodo ibo tonsu lona yengli nungai tabadi phawri ibo tonsu wakhalda yum palakpa nauringe matamda amurai kaya phattabadi oiramdi mama poktabiduna laktana higaiwa tawbadagi amurai gi imung ngasi uton mani khallubada mamit oisanduna sora asangmo mukhondoi tanjaduda mainungdudagi honjelamana nasolna na hairakpagum ibo tona tarami ai lakhini ai satri hairaga hi haiduna nokpagum nasu ibo tomna khanki wakhal mayam masu yum saba haurakpada thengnakhiba akiba saktam amaibi na hairamba wayamdu khanchilobada ibo ton makhut makukta hapi hausikti kari thorakpayai premisu angang unabaga ware haidana poksariba machadu fawkondana mamit uisan kibani ibo tonsu wakhal khanna tumthaba hokri somda su aboi wakhal nungaina tumlamadagi mamit khangpang panglakli karinoi gi mangdubu asukiba hairaga mamaidu non thajai pung yenglubada nonga langbadauri tanjaduda angang ani du su hauna hanga ngaidana kablakli aboi fuk hawgalaga chenseli thabaga saubiga su khangpre khangna hawgalai premidi adumak tumduna lairami ibo tondi kanna nakhokuna tumne ashomda aboina karino premi hagoloni nango angangani sina tumli sitadro premi haidana masanom lubani premi masado padrak targa lairamni thabana premi bu konkatpada premi di siduna lairami thaba chaubi ngak na yengnai wakhal imang nare taunariba matau singsi aboina karino nini premi sibo hairaga machadu pamlaga makhada phamtharai saubi su pamlam liba angangro thanamlaga mapuroiba bu kauduna famelom da laklam ibo tonsu ikhang khangna hawalaklaga kaidoragene saubi na kaplaga premi do hairaga laibak makhada phamthagai aduga kaphalakli ibo tonsu panthaba tawrude parap chensili premi di phibam kaina mamit adusu adumak uisanduna lairamli musin muba samlang do zom tari mamai dudasu sai marik tari yamna nungsiba masakni yengbada taying laubido ngasidi asiba kawuma hakna nungsi kudol anisi tambiram laga mama machabu sinahan biramli hattedako aboy su ungduna wakhalda phamthaduna laikri angang ani dusu kanna kapli thabadi wan thagadawri magi mamau nungsibido maga kainaragani khallubada saubi su thongzel mapalduda leptuna karino taurisi haidana laikri ibo tona angang ama pamkhatuna saubi se nasu se pamune haire kapli saubi su angang do lauduna pamli angang amana ibo ton mana pamduna aboi bu thyamjimbirai si khongset haiba siri amana angani amana taphaugani na chani se nungsidra nangna dumna taurabadi kanana makoibu yengsenbigani nipa machana bo haidana thyamjinbiri thaba su saubina thyamjinbirami ibo to na sumlaibana kanararoi fatta nungda thoglakringai haidana laikai mi achat ongda premi laitabagi pau hairami miyam su karino ne tariba pau sibu haidana sangnaragli laikai miyam di angak pa haibadu oikri
ngarang ta angang unaraga ngasi no ngalakpada laitre haibasibu laikai ahalsingdu kaptaba yaungna khiri abagi mataududa ubada aboy sunupa na tabagum kapli pina magir pemina wakat kiwa mayamdu ningsingsaduna asumna premigi mathau mangam suloi sinkre matamdi adumak hausinki sahi taruk haukraba matung angang anido nupi aduna yai sembi Paibok nupa aduna yai farel haiba thabana nungsina kausai saubina ibema thaba aboy dubu karai satkhribano nungdang wairam sida angang singdi thabana aboy du ye laiba satkibani yai semina yen chane na ningai tawbadagi yai farel du kadom da sanaribano wari du taraga bubo aidi pupuna pharakpa lin manba nga do chadoini saubina isu sanagi nga mayam laiko pina pizagani thabana yai sembidi yai pharel haidana hanglakli yai pharel tu makha thangbagi ingkolda laidi sana howe aina chatsi haibada mana saurei aisu tandana adum lae tanjadu da aboisu yai sembidu mana lairaga ngangana sanglakli yamna pharoidraba angangni masi nangna haibada yaraga haraugi haiba aina songin kolsida chatkanu haibasi nang yaroidro yai sembi phuribadu kayamda thawa sabiba natti yamnu sittabagi mawongdani lairibadu thabana khamjilli yare aboy angangda adumna tawganu mayamdu tumin lainarambani aboy sauna thongloi yenga amata hairaga langkhairamaga changki saubisu yai pharel puraga imunglomda changki thabana suthoibiya matungdadi papana haiba illuko yai sembi kari sukhumdi thabana imung sanglasi haidana sangge haidana yai sembidu makhut samlibani fatkan thuklaga aidom lakjage hairaga makhutu fatkan thui aduga saiduna tariba sadong khara makhuna ta pairaga mayada amani nam sinduna imung lomda thabagi matung inana changki angakpani lairibi yum laisina marolama khungi aroiba sidai mi fana tarabasu aroiba haiba sidamaktabu mi de kaya thoina punba oidido aboy matha sana thorakli ongal famduna makoina lairamba in kolomda mamai onduna mamit mapi ra chienduna mamit kuptaba makai yengli mapi piri kharasu tarakli song yenglambani khangaudana mama amuraido yamna nungaitana mangonde yengmat pugum tawrami laikhidraba mama do uwana koisinduna lairiba mafamga oi kari no masen marang puda su urami sumna sum lairingai laikai gi masung mamana ba khara laktuna kaurakli aboy na tabro aboy na mani taw mamai do sat taithoi pritamna aboy na gu kayorage wakhal nungai tribro haibudro kaisu khanjulunda miwoi bai khoisa kana su tambangamdi noi sagai gi mamton kubirado laitrena tambalak pani taw khangre nakhoi gi sagai si ai koisu yang nungai ti handak thogisi aboy su pungang aktuna kainu haisibo ai khoi thungalda walking salira hangal anda chat chanaramani ai mongolda leiringaida kausu kauna haudreni asnungai ti mamtondo ai yungi mi da paung tang hairam khigi mamana ba singduna su hoi taw ngairagi na thallak pa nungaira roi sat thuglo aboy su hoi hairam laga changkri aboyna nine kauduna hobe sanglakli thaba su ipa pakhatna khumlai kaidorage ne aboyna mamton ko bere laitir hai ai salukhige hairam laga thugakli thabana aboyna sakibado munna yengduna nokfe tawduna lehawi nakandagi yai sembi su tari mali mamit kharapna nokfe tahawi mata ngasida wari asi usinjari aroiboyna bikas NBS na mayambo kurum chari